奴らはここに来るつもりだ。いや、久しぶりだな、ピッコロ。亀仙人様のところにいた人。あ、クリリンだ。お前ずいぶんたくましくなったな、悟空のガキの頃みたいだぜ。おしゃべりはそこまでだ。来たぞ。 なるほど、お待ちかねだったようだな。そういうことだ。あ、あいつナメック星人だぜ。ナメック星人？分かったぞ。ナメック星人は並外れた戦闘力と不思議な弾を作り出せる力があるらしい。 ドラゴンボールとかいうやつを作ったのは貴様だろ。ドラゴンボールのことまで知ってるのか。そのドラゴンボールが一番の目的だ。俺たちによこすんだな。いくらナメック星人だってよ、一匹やそこらじゃ俺たちには生えみてえなもんだぜ。ドラゴンボールを作ったのはこの俺様じゃない。 俺は戦いの方が専門なんだ。ハエみたいなもんかどうか試してみやがれ。そうだ、ちょっとこいつらのお手並みを拝見させてもらおうか。へっへっへ、お遊びが好きだなベジータも。 こいつら結構できそうだぜ。ん、テジアン、チャオズも。よう、遅くなったな。ヤムチャさん、ヤムチャさん、プーアルさんが言ってたヤムチャさん。ああ、お前が悟空の息子っていう。なるほど、確かに似ているな。 孫悟飯です。おやおや、そっちもたくさんお出ましだな。ふん、
一気に型をつけてやる。ご飯、お前も修行の成果を見せてやれ。はい。だったら俺も行くぜ。俺だって厳しい修行をしてきたんだ。痛めつけてやれ、栽培マン。Hola, buenas, bienvenidos. Pues nada, lo que he dicho al principio no se ha grabado nada, pero bueno, vamos a seguir la época en la saga Saiyan. Pues acaban de llegar, a por ellos. Espera, estoy frío. Pesado. Pues no veas cómo repartan. A ver, dejadme hacer algo. Ostras. Bueno, es que no hay más gente peleando, ¿o qué? Pero ya estamos otra vez. Vale, uno menos. Ah, tú. Ya tengo a dos. Espera. Hombre, ya está. Pues al final me matan. No me ha costado. どうやら少しは楽しませてくれそうだな。さあ、次はドイツだ。俺にやらせてくれ。ここらでお遊びはいい加減にしろってとこを見せてやりたい。今度は鼻から飛ばしていくんだ。お前たちが思っているほどこの化け物たちは強くなかったようだな。残りも俺一人で片付けてやるぜ。なっ、ヤムチャさん、なんてやつだ。自爆しようと。そろそろお遊びは終わるとするか。いよいよ本番ってわけだ。次はドイツだ。さて、
ドイツから片付けてやるかな。Siguiente, vamos. Ahora Napa. Me gusta que Son Juan casi ni participa y ahora es protagonista. Muy bien. ここからが本番だ。一瞬で片付けてやるぜ。はい、わ、バイオスケラオ。とどめだ。チャオズ。何をする気だ、チャオズ。やめろ、チャオズ。チャオズ。くだらねえことしやがって。チャオズ、仇は打ってやるぞ。そして俺も行く。お前だけに。寂しい思いはさせんぞ。脅かしやがって。無念。ひでえ悪夢だよ。悟空、早く来てくれ。悟空？お前たちが言う悟空というのはカカロットのことだな。そうだ。だからなんだ。なるほど。やはり無線で聞いた通り、ドラゴンボールで生き返ったらしいな。ラディッチにさえ歯が立たなかったあいつが来たところで何の役に立つというのだ。この前とは違うはずだ。いや、絶対に違う。もっともっとずっと強くなってるさ。貴様ら
孫悟空をなめるなよ。その割にはちっともやってこねえじゃねえか。来るよ。お父さんはきっと来るよ。面白い。奴が来るまで待っててやる。ただし3時間だけだ。それ以上は待ってやらん。3時間待ってたって何の意味もねえじゃねえかよ。バカバカしい。俺は今はそれぞ。ナッパ、俺の言うことが聞けんのか。すまねえ。つい調子に乗っちまって。今のあのでかいやつの怯え方、あのチビはさらにもっととんでもない強さだというのか。畜生、頼む悟空、来てくれ。あいつらよりももっともっと強くなったところを見せてくれ。お父さん。Mira que habla. De habilidades, pero a ver, no sé. Lo dejo para más adelante, a ver qué más. Tenshin. なんだガキ、もう俺たちとやろうってのどうした。もうカカロットを待たなくてもいいのか。してるんだよ悟空。なあ、こうなったらやっぱり逃げようか。
奴らはどっちにしても人類を全滅させるつもりだ。お父さん。ピッコロ、お前はいざとなったら逃げてくれよ。どういうことだ。だってお前が死んだら神様も死んじゃうだろ。そうしたらドラゴンボールまでなくなっちまう。余計な心配をする暇があるなら勝つことを考えろ。ああ、わかった。ピッコロさん、pero todavía no había señales de Son Goku. A ver, ¿qué más? Goku, ¡hayaku kite kure! Nokori jikan wa mou nai zo.Que no hay nada que hacer. Punto de entrenamiento, pero eso no. Ahí no tocaría. Pues venga, avancemos la historia.A buenas horas. Nokori jikan wa mou nai zo.Continúa. Vamos. Jikan da. Muda datta yō da na. Okubyō mono no Kakarotto wa konakatta. Sāte, jikkuri to itame tsukete yaru ka.とんでもない木が遠くから近づいてくる。本当だ。すごいけど懐かしい木。やつしかいない孫悟空だ。カカロットか。どれ。ベジータ、こいつらの言ってるのは本当か。カカロットかどうかは知らんが、もうすぐここにやってくるだろう。戦闘力5000ほどのやつが。バカな。そいつは何かの間違いだ。ナッパ、そいつらを殺せ。カカロットと手を組まれると厄介なことになりそうだ。ドラゴンボールのことは構わん。俺に考えがある。そのナメック星人の故郷ナメック星に行けば、もっと強力なドラゴンボールがきっとある。
カカロットがもし本当に生き返ったとなれば、あの伝説は真実だったわけだ。ピッコロさん逃げて、お父さんが来るまでなんとか僕が食い止めるよ。ピッコロさんが死んじゃったら神様も死んじゃって、ドラゴンボールがてめえだけで食い止められるわけない。食い止めるだと、この俺を笑わせやがって、このガキが。僕がやるんだ。ご飯がやるなら俺だって。お前は皆殺しだ。何すげえことやってくれるじゃないか。腕がちょいとしぐれちまったぞ。よし、やろう。Adiós. Por Dios, no le he dado. Que ya le queda poco. Oh, oh. Reintenta, reintenta. Oh, la primera vez que pierdo. Me tendría que haber curado. Yeah!
し遊ばせろ。Ahora sí. Ostras, qué poca vista. Ah, que ya casi está. Venga. Ah, no. No sé si después se podrán repetir. Bueno, a ver. Cool.
Qué mal la de Cyberman ya, ¿ves? Que no te dejaba ni hacer nada. Daño recibido es que me han dado por todos lados. Y bueno, ahora viene escena dramática, ¿eh? Preparaos a llorar.着いたぞ。悟空、神様、急ぐぞ。捕まれ。頼む。あの小僧、ほ、本当に海王様の元から帰ってきよった。 La de Son Gohan. Pero vamos a ver si no se combina, ¿no? Ya sea con los Namekianos. Veloz. Lo llaman rey. El rey de los demonios reformado es Dabra, seguro. Como uno solo. Snails, bondad heredada, tiene que ser Dende. Derribar aliado. Tiene que ser Vegeta. Es que no tiene más. A ver. Piccolo no tiene con Kami-sama. Bueno, ahora mismo no tendrá. O sea que lo dejaré con Son Gohan. Sati. Y jugar, ¿vale? Jugar por lo con Yamcha.
pondremos aquí. Principio. Hostia, sí que se perdería, ¿no? Y si hacemos. Ah, no. Vale, o sea, tengo que hacer con Yamcha. Vale. Ahora mismo no hacen nada. Hostia, pero Yamcha no puedo ponerlo ahí. Tienes que poner a Krilin. Estoy seguro que a jugar con Yamcha. Tenshin, yo qué sé. Como aquí ya sabes qué hace. Venga, ponlos aquí. Escuela Grulla tiene que ser o Tao Pai Pai o el maestro, que no creo que sea. Tiene que ser Tao Pai Pai. Telequinesia, Budender, ¿crees? Familia Pale Clara. Bueno, ya lo seremos viendo. Pero Yamcha combina con Ten. Que si pongo a Tenshin Han aquí, rompo los alumnos de la tortuga. A ver. Ah, espera un momento, voy a probar. Residentes de la Kame House. Si no está. Lunch podría ser. No. No. Ostras. Tendría que combinar, ¿no? No es un 3 más 5, 1 más 2.
も修行すれば天津飯となら、いい勝負ができるはずさ。Vamos, que Puber no combina solo con Yamcha. Escuela de Metamorfosis, Ulón, que no tengo. Y estos aquí, ¿qué pintan? Bueno, aquí al menos coma este señor, que pobre pasa hambre. Y este, ya que es amigo de Goku, también que lo cuide la mujer. Para Popo. Pues nada, a ver si llega Goku.悟空対ベジータ。敵が集まって、あっちだ。Pues bueno, hay que ir. No hay nada secundario ni nada, ¿no? De ケーキが2つ。もっとでケーキが2つ。小さい機が一つ、数が合わねえ。誰か死んじまったのか。近いぞ。Alguien ha muerto。
情けない話だぜ。ピッコロ大魔王様ともあろうものが、ガキをかばっちまうなんて最低だ。貴様ら親子のせいだぞ。甘さが移っちまった。だがご飯、俺とまともに喋ってくれたのはお前だけだった。貴様といた数ヶ月、悪くなかったぜ。死ぬなよ、ご飯。いよいよ寿命が終わるようだ。だがピッコロは最後の最後で神の私を超えた。嬉しいぞ。神様。殺す順番が変わっちまったが、どっちにしても同じことだ。ぐしゃぐしゃに潰れた息子を見た時のカカロットの顔が楽しみだぜ。Fui a luchar sin más, pero... てこいナッパー、俺が片付けてやる。命令だから貴様はベジータに任せる。だが俺様もこのままじゃ気が済まん。しまった、海王剣。もう戦えねえはずだ。そいつを連れてとっとと地球から消えろ。ベジータ、
けてくれ。何ぞベジータ。動けないサイヤ人など必要ない。ってやつだ。自分の仲間まで殺しちまいやがった。二人とも今すぐカメハウスに帰ってくれ。あいつの強さ思ってた以上みてえなんだ。はい、わかりました。そうだ悟空、どうせなら場所を変えて戦ってくれないか。え、みんなの死体までむちゃくちゃになっちまったら生き返った時悪いからな。生き返った時ってピッコロが死んで神様も死んじまった。ドラゴンボールはもう永久になくなっちまったんだ。残念だけどみんなは二度と生き返りはしねえ。クリリンさん、ひょっとして。なんだ。詳しいことは後で話す。もし悟空が、あいつに勝つことができたら。勝てたら、か。そうだな。とにかく勝たなきゃ、なんとしても。悟空よ、いつもお前一人に運命を任せて悪いな。絶対死ぬなよ、親友。ああ。ワン、父ちゃんが生きて帰ったら、また釣りにでも行こうな。はい。場所を変えるぜ。好きにしろ、同じことだ。Muy bien, ya tenemos el Kaioken. A ver cómo se hace. Transformaciones.Ahora paleta transformaciones con L2 más R2. No. O sea que tendremos 4 transformaciones. Dekiru da que tare mo ine bacho ni kane to. A las rocosas.A ver, mira, calla que a un círculo.Pierderás puntos de salud poco a poco, ostras.Kamehameha nivel 2. Ostras, al nivel 18 hay que llegar. No, aquí necesario 17. A ver. Sí, sí. Piedra, papel, tijeras es... Ah, mira, piedra, tijeras... Es la que le enseña al abuelo. ¿Qué más? Kaioken...
No hay más niveles de Kaioken por ahora. O sea, ve que las técnicas son esto y vas bajando el cuanto bajas más poderes. Y todo esto está bloqueado ahora mismo por la historia. Pero o sea, Goku sí lo tenemos ahora a tope. Ah, no, espera, que hay más cosas aquí. Vale, ahora sí. Ahora tendríamos que tener aquí las técnicas. ¿No? Bien. O sea, como son de mejorar. Vale. Están mejoradas, no hay nuevas. Kamehameha, sí que me gustaría mejorarlo. Pero no se puede todavía. Nivel 18. Nos falta uno. Sa, tatakau basho to itte oku ga nigete mo muda da zo. Venga, dirección norte. ¿Cómo es que todos nos quieren hacer el tumor de la Kumirin? ¿Vegeta y Kate? ¿Ato de que gané tú? ¡Oshi! ¿Cómo es que no hay gente ni animales ni animales? Vamos, la escena. Saiyajin wa umarete sugu, senshi no soshitsu o kensa sareru. Sono toki no suuchi ga hikui to, kisama no you ni yowai hoshi e okurikomareru no da. Yōu suru ni, kisama wa ochikobore da. Ochikobore da tte hissshi ni doruku suriya elite o koeru koto ga aru kamo yo. 面白い冗談だ。では努力だけではどうやっても越えられぬ壁を見せてやろう。喜ぶがいい。貴様のような下級戦士が超エリートに遊んでもらえるんだ。¿Dónde vas? ¿Has pasado de largo? Vaya, casi.
Claro, ¿eh? Muy mal, no controlo nada. Bien, ahora sí. A esta no la sabía, ¿ves? Está cabreado, ¿eh? A ver, Kaioken, ahora sí es un buen momento. A por él.
Pues al final me mata. Son inútil. Y me ha matado. Qué mal, el. Pues mal. Desgraciado el Kaio Ken, hostias. Una técnica que te quita vida, hombre. Es que esto no es bueno. Vas a enterar, hombre. Oh. Ahora o nunca. Estoy muertísimo, muertísimo. ¿O hago una secuencia ahora bien o nada? Ahora, venga. Pero... ¿y qué la cago? ¿Y por qué no puedo esquivar esos golpes? Bueno, ahora sí. Creo que tengo que esquivar más. Ah,
ろ飛ぶがいい。貴様のような下級戦士が超エリートに遊んでもらえるんだ。Tan buena, ¿eh? どうしたカカロット。そんな程度じゃないだろう。ナッパのやつを倒した時はこんなもんじゃなかったはずだ。見せてみろ。カット、見せてやるさ。Me ha servido. Ahí está. ¡Oh! Creo que ahora sí que lo estoy haciendo como toca. Ah, no, la cagaré ahora por bocas, pero bueno. Se ha enfadado. Casi lo tenemos, casi. Casi. Ya está, lo tenemos. Venga, va. Se acabó. Y así que cuesta así. Nada de... ¡Ah! ギャリック砲は
中の塵になれ。Vamos. Ah, uy, uy, uy. Ya esto ya. Uf. Buah, esto va a ser complicado. Ojo, no lo será tanto, pero... Ah, ya lo tenemos. Vale, vale. Ni tan mal. Este sí.疲れてるだろうが、カメハウスまで一気に行くぞ。はい。止まれ、ご飯。何ですか、あれ。わからないが、凄まじい気だ。僕、戻ります。お父さんのところへ。わかるんです。お父さんが危ないって。わかった。総力戦の戦士たち、最強ベジータを倒せ。あの妙な光の玉は一体何だ。
Vamos a ver si podemos configurar, porque no estará configurado. Entiendo el ataque. Vale, igual no tiene nada nuevo, pero Krilin debería. Krilin debería tener. Solo tiene espacio para dos. Mira, Krilin sí puede poner conocimientos. Poder supremo. Ah, espera, espera, porque esos los tenía yo. Son y me volveré a equivocar, lo verás. Conocimientos adquiridos. Esto lo he desbloqueado con Goku y no sé si será compartido, pero Son Gohan no lo tiene. Y la bengala solar la cambiaremos por disco destructor. Clean solo tiene espacio para dos superataques. Entiendo por qué está como compañero. Es un superataque de apoyo, no es. Punto que toca. ジロベ。だが、奴の尻尾を切れば元に戻る。ご飯とヤジロベは前に回って奴の気を引いてくれ。隙を見て俺が後ろから尻尾を切ってやる。はい。冗談じゃないわ。奴の気を引けって。奴は 元に戻ったって信じられねえ強さなんだぎゃ。うん？何か嫌がるな。どこだ？こっちだ。お父さんを離せ。こいつは驚いた。カカロットのガキじゃないか。よし。現存。 そんな 尻尾
ていたらしいが残念だったな。Venga, San Juan, que está debilitado. Vas a hacer una S, lo que no he hecho yo antes, ¿sabes? La madre que lo parió. Hecho su padre, mete la S. Venga, hombre. Venga, victoria.俺の腕じゃ当てられない。元気玉は目で見て当てるのではない。悪の気を感じ取って放つのだ。誰だ。孫悟空に元気玉を伝授した海王だ。その元気玉は地球中の願いを集めた玉だということを知れ。悪の気を感じ取って放つ。感じろ。奴の悪の気を感じるんだ。
った。やったやったぞずいぶんひどい目に遭わせてくれたな今のは俺も死ぬかと思ったぜいい加減にしてくたばっちまえしてたまるか。覚悟しろ。待ってくれ。悟空。すまねえが、そいつを生かしてやってくれ。正気かよ、悟空。今見逃したりしたら。体力を回復させて必ずまたやってくるぞ。わかってる。こいつは俺たちの仲間を殺し世界中のみんなを殺そうとしたやつだぜ。ピッコロみたいに心を入れ替えるかもしれないなんて考えてるなら大間違いだぞ。間違ってるな、わかるが、頼む。オラのたった一度だけのわがままだ。もう一度ヤツと戦うチャンスをくれ。分かったよ。お前にはわがままを言う資格があるさ。今の地球があるのも悟空のおかげだ。だけどいいな悟空、今度の時はぶっちぎりのパワーでやっつけちまえよ。はあ、よく覚えておけよゴミども。今度は貴様らに奇跡はないぞせいぜい楽しんで おくんだな。おブルマさん、ヤムチャさんも、俺たち以外はみんな やられて、ピッコロも死んじまった。だから神様もドラゴンボールはもうなくなっちまったんだ。じゃあヤムチャはもう二度。
ブルマさん、泣かないで。もしかするとサイヤ人に殺されたみんなを生き返らせることができるかもしれない。え？サイヤ人たちはピッコロの顔を見てナメック星人だって言ったんだ。そのナメック星人の故郷ナメック星に行けばもっと強力なドラゴンボールがあるはずだって。だからもしもそのナメック星ってとこに行くことができたらドラゴンボールが手に入るかもしれない。オス、オラ悟空、ベジータとの戦いでピッコロたちが死んじまった。ドラゴンボールも消えちまってもう誰も生きけれねえ。神様の故郷ナメック星にもドラゴンボールがあるって話だが、そんなところどうやって行きゃいいんだ。次回ドラゴンボール Z、 悪の帝王フリーザ、目覚めろ伝説のスーパーサイヤ人。ずっと遊んでくれよな。だな。わかっただ。それじゃあ行こうかな。頑張るだぞ。Muy bien, mini historias. También son perfectos para prepararte para lo que venga después. O sea, es un relleno. Acabada la saga, pues ya iremos para Namek. Yamcha y Puar siguen persiguiendo al Son Goku, Bulma y Ulon. Cuando van a ver al Rey Ox, que tiene la sexta bola dragón, se encuentra con una niña a la que están atacando un dinosaurio. Aunque parece asustada, logra partir en dos al dinosaurio con la cuchilla que lleva sobre su casco. Después lanza un rayo con el mismo casco y hace desaparecer al dinosaurio, lo que demuestra que con Chi-Chi, la hija del Rey Ox, es mejor no jugar.
Casco de Chichi. Chichi. Anda. Vaya. Abuelo. ¡Gambardazo! Nada tiene que hacer contra vosotros dos. Espero que pueda resucitar a los que murieron. No sé si servirá de algo, pero toma esto. Gracias. Medalla de... Gamba de río. Torres. Ahí vamos en la tierra. いるのかな。僕でもなんとか勝てそう。
Lo conseguiremos, lo conseguiremos. A ver, un segundo. Por tanto, animal. Anda. ¿Lo puedes matar derribándolo? Está Nam ahí. Konnichiwa. Últimamente me noto preparado, pero... joder. Por eso viajo por ahí con el fin de hacerme más fuerte. Me han dicho que aquí vive Yamcha, un luchador que participó una vez en el... aquí vive. Si lo encuentro, me encantaría pelear un poco contra él. Ahora es tarde. Cebo, ¿saldrá algo mejor o no? A ver. Ya, ya tengo ganas. No vendrá ninguno.
僕も頑張れたよね。やったー、お魚さんが釣れたぞ。強そう。さあ行くぞ。Sí, buenísimo. Aquí es donde vendrás al instituto. Está el campo de béisbol ya, ma. Ya vi que hay. Aquí había una misión extra de carreras. Es la autoescuela. No solo hago reparos en el City, también al otro lado de la montaña. Yo. Aquí pilotamos coches, vuelvo cuando seas mayor. Pues si estuviera el béisbol. Bueno. Mira. Tu instituto. ここに行けるといいな。
Profesor Brief. Ya. Dúcane. Gracias, doctor Brief. Comprar. Y ahora me falta también saber cómo conseguir cenes, porque supongo que es vendiendo cosas. Punto de información. Konnichiwa. Aquí puedes acceder a la información más reciente sobre tus destinos. Las guías pueden venderte información sobre lugares y eventos importantes de la zona. Dicha información aparecerá en el mapa de la zona. Si visitas una nueva zona, puedes ahorrarte unos 100 explorándola por tu cuenta o puedes pagar a un guía para que te facilite la información que necesitas. Lugares de pesca, lugares de caza. Anda. Interesante. Konnichiwa. Pareces fuerte, ¿te gustan las artes marciales? Hablando de artes marciales, he oído hablar de un experto llamado Stomar, creo. Esto no toca todavía. Bueno, pues ya podemos ir. No se puede. Bueno, también normal, pero bueno. Vamos, vamos. Por allí. Ulón, otra vez tú aquí. Fue un arrafagamiento súper fuerte y me arrastró y al recuperar el sentido me he visto aquí. ¿Qué diablo está pasando? Es lo mismo que me dijo la última vez.
Conoces a mi madre, ¿verdad? Anda, ¿quién eres? Me llamo Song Wan, soy el hijo de Shishi. Ah, ¿eres el pequeño de Shishi? Tu madre me ha ayudado muchas veces. Cada vez que me atacaban los lobos, allí estaba ella para salvarme. ¿Qué? Cocinera chiflada se llama, ¿eh? Puede que los atraiga el olor de los ingredientes frescos que compro. Y por eso hacer la compra se convierte en toda una aventura. Sí, parece duro. Ay, perdona, ¿necesitabas algo? Ah, sí, claro. Creo que le diste una receta a mi madre el otro día, pero la perdió. Si no es mucha molestia, ¿puedes recordarnos cómo era? ¿Qué? Ah, la receta, claro. Se lo debo a tu madre por todo lo que ha hecho por mí. Te la voy a apuntar. Toma. Gracias. Toma esto también. Mira qué bien. Hola, ¿también ingredientes? Me parece demasiado. Sí, por favor, quédatelos. He comprado demasiadas cosas. Ah, vale, gracias. Dale recuerdos a tu madre. Y dile que seguro que va a tener que salvarme otra vez algún día. Bueno, espero no sufrir un ataque tan grave. Vale. Esta señora es un poco rara. Cocina la chiflada. Venga. Adiós. でずっと帰れなかったけど、やっぱり家に帰れるのって。<笑><笑>
Anda. Manera de comer. Sí, mamá, está buenísimo. Muchas gracias. Ahora que estás mejor, ¿cuándo? ¿Cómo? ありがとう、お母さん。用事が済んだら遅くならねえうちに帰るんだぞ。帰ったら早速勉強しなくちゃなんねえし。うん、そうだね。カメハウスのみんなに元気になったこと伝えなくちゃ。 Igual, ¿me oyes? Krilin, ¿qué ocurre? Sé que quieres descansar tras la pelea, pero no sabemos cuándo volverá Vegeta. Así que solo quería recordarte que sigas entrenando. Vale. Lo hiciste bien en el combate. Si entrenas bien, podrás enfrentarte a tipos incluso más duros. Gracias, Krilin. Intentaré encontrar tiempo para el entrenamiento. Bien, yo también haré lo que pueda. Nos vemos. Menudo hacer entrenamiento. Bien. ¡Uy! ¡Hola, hola! ¡Uy! Punto, esa voz me suena. ¡Uy! Hola, ¿puedes oírme? Sí, te oigo, eres Kaito, ¿no? Kaio-sama, eres Ibane. ¡Soya! ¡Son Goku no musuko yo! ¡Yoku kike! ¡Chikaku ni ookina aku no ki o kanjiru zo! ¡Ki o tsukeru nja! Estamos hablando de Garlic. Bueno.
el punto de entrenamiento está aquí. No deja muy claro, los sitios. Vale. Anda. También sé hacerlo. Bien, bien. Ataque aplastador. El Super Masenko. Esperaré a subir un poco de nivel. Aquí voy a subirle. Voy a poner el ataque. Gracias.
Va. Bueno, aquí tenemos que dejarlo. Mañana, si puedo, hacemos esta. Yo creo que ahora será contra Garlic. Sería el relleno. Y luego, ¿no? A ver. ¿Era Garlic? Garlic Jr. era volviendo de Namek. Pero antes, como no sea Slug, podría ser Slug. Bueno, ya veremos. A ver, guardemos partida. Vale. Pues ya está, muchas gracias por seguirme. Hasta la próxima, gracias, adiós.